Salah kamu tak biasa biasa enggak. Ini yang teman-teman hai pulau ya belah. Besar malah kan ada tahu di mana. Ini yang tahu mana kan bawa ini. Yang tahu mana. Sing to tini onek hasan li phaika angkai sing tini phaiman ingka obo tamo parak lai khabong ni obo chandua guliram klayo angkai obo je nuk phaimani bini nuk khungni onek hamya no sing to nugui tongo onek jaga ni no nugui tongo hamya bini obo angkai borok ni nuk khungo angkai borok je 3 members tongmani bebak obo haimamang borok sorry hamya bolte ko yango bo tongo bini nuk khungni borok bobo kicha bini ungkoi thangmani bagai do bebak ungkoi phana mangkhana brand ni bagai kisa issue ngi mangkhana angkai bini je manai tongai hinai bo bobo paralyze ungjak angkai bini ama hanjangnai bobo yakungyak asuk jurkai himbai manya angkai tabusuk joratoi to bongni je obo to tini khana paika je samani tabusuk joratoi to borok bata ekjon ase bini ama se manpu angkai abo bai to asuk to cover rengya abo singjotono saimano angkai bini buslani bagaibo bata system klai rekha angkai belai chanai angkai je yango tabuk NDC MLA hini chongjak tongnai phana nini member chairman tongnai phana bongni o kamini phaiye kisa borokno naipeke ba chanai bongni document je khaijia tongmano document khai rekhaiba belai chanai anga suno sanani musungo namti rongno to angkai tini to ang to tetam sasinai ba chini tiprasa rongni ba jingjal to te pailengla khano ma tongo obo haimamang nugui tongo mia ani team no call khai yango bo sakoro maimase hini saka angkai boro schoolo phano baluar phano boro khesari chao hini saka angka tore ana sakormani pore fungo bo number rakha bar call khai honai nang khaigara dini ano rakha ang khaimani pore angkai bono sungka bobo hai angkai bo sawo chanani kise phano kori hini chao obo haita bongni nukhongo onek choliwoi tongo tini borok tabo se haikcha phano maimase yako angkai phai to nukhaimani to sungbo abo to kosto nangka bini amano kamarok nukha angkai abo to sana thanga angkai
tebo logo bo hima hai tebo cost bo ngo singbo bo hai rok kai nuk pai kai angkai tei nukung saya rok no parani ba je gana gini tongnai je sijak nukjak tongnai rok borok no thokai saya angkai belai chanai borok no ta thokai di je norok no sarkar phano ro hoi tongkha norok ni yak tei borok no phaiei chadrop phano rikai maibe tei nungdrop phano borok no kitsa sugri pai angkai belai chanai abo sakao tongnai bo nakhlai tongo সময় যতনি ন ফাইও যতনি ন মানজাগিবো মানো অব হাইতা খলাইতো নখং সুয়ানি বড় রক ন যে রেমানি আবো কাইসা পাবলিক হানজাগে রেমানি কাইসা সিনি বরক চায়ানো চাদি নি রেমানি অরাং রক ন খকসা খংনি রহমানো সা খাংকা বেলাই সেলেংমা সিসা খলাইও আবো সিনি বাগै অব হাই ang to sini to ampra to para hinjago sing kaisa ampra kamini ni kaisa team khobjago sikla bodol hinai angkai ang to kaisa NGO bo chalogi fega sing to tongo sini team to Bangalore haste rogo onek jaga tongo baire rogo Tripura People Foundation ni sini director bo mukhai Dinesh Debrma angkai bobo onek support khai tongo angkai yango bo sing logi riwino anbaksa kaino sing yapiri to sewi tonglayo tapsuk joratoi angkai norok bo otoi chuya rok no hainai feke angkai belai chanai মন্ত্রী হিনজাংনাই এমএলএ হিনজাংনাই এমডিসি হিনজাংনাই রকবো আং তিনি তো আনি খাবাইনা সানামু সঙ্গ নাইদি আং তো কোনো পলিটিক্স নি তো সানামু সঙ্গিয়া जों जे बुथ सानानि पुरो मिसे जों कोना कोना हासाल हासालो कागज लामबै रेवै बुथनि बागै थांगो कय कयै किसा सारिओ किसा खानिओ कय थांगो जखनते पाइ पाइमानि परे हंकाय सिनि बरक न हिंसा फुनुमा खलायो अला खिखलाइमा खलायो अबहाय खायो सिनि बर रक हंकाय अबहाय खायावै মন্ত্রী হিনজাংনাই এমএলএ হিনজাংনাই কাইসা পারা ভিজিট খালাইকা যে করি দং ভিজিট খালাইকা বরং নক বারেখা গাই তো বেলাই চানাই সিং নুগুই দङ তাবো বেশিরভাগ তো করি দং খাইনো সিনুগলে হনমা হাই গনাং রক সি বেশিরভাগ গাড়ি মাनै দङ নিনি নক মাनै দङ নিনি জাতরেজার ওয়াক मानै दङ निनि टक हिनि खतং बेबाक मानै दङ अंकाय करि दंनि बागै खाय तो सरकार कदा करै ना तामो आबो तो सिं तो ते सानानि तो मुसुंलिया आबो तो जतनो साइमनो लोक रगो angkai borong ni usuk nokung hamya nugui tongmani yagulose sarkar rok masapana tabusuk joratei phainai phia kongkai sarkar hinjagi bo abokono belo kori engoyo sini je Tripura o sarkar tongnai rok obo haita khlaidi kaisa chugya rok no borong ni kagos koroi kagos lambai borok je mantei borong no ridi bata khlai ridi atpore borong no sujug diwi ridi subidar khlai ridi jeba mungsa borok no nang lama ganawa dugan khulugoi ridi যেমন বরক চাই মান্দ্রক সিং তিনি নকুই মাংখানা নরক তো সিং আসে তঙ্গ দে একচিমান সিং তো নকুই মাংখানা সিং বা আসে হাই পাই বরগিয়া সিং হরত যে তংনাই সিং যে ফাইনাই কোনো হাই পাই বরগিয়া সিং বো কাইসা মিডল ক্লাস ফ্যামিলি নিন রম জাগো সিং তখন আছে যে মানতে যে চুক্তই তাবুক জরাতই কয়টা কেস নরব নকুই মাংখানা সিং সঞ্জনা নিংখা হাসিনা নিংখা তাবুক তে কাইসা সিনি ও mana ego guliran bini nokhungo phaika benoro wan sugoi nai tebo tongmani singtini duita jaga thana tongmani bo to kaisa nei obo to cancel ngai thaga bo hospital o thangmani yagulo sing obo to cancel khai te kaisa jaga phaika sing plane ni nong khai phayo thangnani duita jaga no cover khainani sing area sini boro to hanai di sing koi elekani romjago sing nini boro sokai kanai di engkai jokonte bot nanani purkai kona kona thangai noro hasal hasal thangai se khaimano engkai jokonte bot paimani pore ke norok tamni bagai borong no bahai ke tonina nangba te buskango ago ke phunuk tasini borong ni bagai norok tabuk se khayangka bufro te development ngai ba norok saw development engnai ni bufro ngai oba hake khiklai tongmane pore oba hake development ngai ba kai nukum sungena churi de nai di bong ni nok nai di bisingo habai nai di onek bong ni nukum bo nai di norok nugui mangkhana singabo to pus khaibe no jotono tungko bayana norok nugui manana angkai ang to sanani musungo oba hake যে চুগিয়া রং আতই তা খাইদি আং বারবার সাও এমডিসি মন্ত্রী হিনজানাই রং তা খাইদি जों ताबुसुक जरातै नुगै मांखाना नरक मन्त्री हिनजानाय से नरक अबहायके नाया आंखाय सिनि त्रिपुरा दिबनफाना डेभलपमेन्ट अंगै मानगलाक अबहायके सिनि बर रंनो हिंसा फनुगै तला किकलाय तनिका आंखाय Kini senara ko bang tikro bang ko buskan ro kita dikang ang to buskango to wan sugoi tongo ang jek mansak to khaina ni bagai je yapri se mansak ang je soli sak to khaina ni bagai to wan sugoi tongo सरकार आनो मजी रिथोरिया तो आनी जे मानते आं जे सुक्तै आं जे हिमान sak जरातै आनी याग लक sak जरातै आं खायनो थांनाय सिनि बरक नि बागै आं फुनुगैनो थांनाय गरैनो आं चुबानाय बानिनि जेसा प्रब्लेम अंगै बचुबानाय
kaisa hamyangoi ba bono logerona ni bagai ang thanai ang lasimano lasia hinyawoi ang ekta kangoi bo sini borok ni bagai ang thumboi akoi je mansak ang reinai sini borok ni bagai chuba mungo to manjak phaikya sini eleka to sing jotono phaikya angkai yango tongoni ni bum haitam hak Ridoy Debro mabo singno tini file logir phaikya singbo para saimia onek hasal ni phaimani angkai bobo onek jagao sing lama lama bo sungni phaika bobo sungni phaikya bobo nugui makhana bini nukungni bobo hai angkai bono bo kaisa konya musungo ridoy no nini tabo o eleka khobjagai to tongono but nungbo kaisa oba haike borongno sugyano tebo logorona ni bagai ang belai khabai hamai maya poro nung tini logero phaiman bagai buskango oba hakenyo sini borongno logeri tong hoito belai chanai buskango ago gurna ni bagai angkai ang to asungna sanam nokni nokungni ekdom hamia sini borok kitam ungna tongho kaisa borok maima saya hini knawoi hini phungwa jongma phaika sini khoi lagani si memba sok mane bongni jemon condition hamia kesari mairum sawo hin knawoi lai dukhona ka angkai tak phai khnagao nanani khugo जों फुङाव दे माइ खपता सामानि ताबो फानजि जाया कोनथो आमनो दिबनि जाया कोनथो आमनो हर इजा खाथि जाना होनथो ओरैनि बागै अम हाय इंगे नर बवान सुंनायदि जे नुखुं सुगिया बरक बमा हायके जाय दं हना बमा हायके एं दं हना ए ताम सानायबा abono tai belai kosona खा फाय असो खाचा लामा कलक ओ एलाकानि बतंग माना माने बरक बो एलाकानि बरक बो फायै खायजो खाथेका अनेक जानाय बंनि बागै बंनि नुखुङो मासा हिमाया इंगाय अनाना बो कामकाय हिमाया इंगाय अ दिनि इको नानानि बिन मुनाय बबो माने सरि हामियानो बबो कुनु कामरक रांरक कामकाय सिनिया ए आजि जानानि केरै किताम सासनायबा oba haino kungo nugui tongise sini bororok te busakai hinja punungnani andro so bagan borok khai tongmani se borok no oba haike ekdom selengma sisa ekdom sitra oba haike thokai chao hongkai sini borok jibono phana sungsa sangai mangalak oba haita khaidi na sik tongo jora phayo phaya angya o somoyo nang mawan sugana tin phati cha thani ek phati macha kha angkai wan sugana borok tini ek phati cha kha tabo borok horni bagai diborni basaya ko horni bagai wansugo borok khana tamo sana abo norok wansug da naina ka oba hai borok no norok khokai tongo kai ekdom selengma sisa oba hai ta khai di jimono phano sing salsa bohogo maiklai angkai sing tabuk diboro no saya tongni sing bo phungni hoite sajaya ko asuk lama kolok phaika lama hamia phaika wati bo wai tongo ha tui je khopsa nongai phamane se sing lama wa kai sing mase ya tongoi tong hanga sini bohok boba haingna angkai oba hai borok no norok oba hai ke thokai chao kai belai lachima sisa ang to te kuno to sanamu songlia angkai asu